Sizaba nesithebe sengxoxo nabavoti balapha eMzantsi Afrika bazityanda igila bejonge urhulumente woMzantsi Afrika kwiminyaka engama-32 into ngaba mhlawumbe ingaba uzifezekisile kusini na izithembiso athi wazenza ngonyaka ka-1994. Le freedom lesilwela akusiyiyo ngoba kusuka kwethu sibancane ngo-1976 sasizitshele ukuthi sizonga sibe nenkululeko. Uqala kwayo inkululeko ufika kwayo wonke umuntu wayevuya. Ukhumbule ukuba amabhulu ufika kwabapha bafike balwa nokhokho bethu. Babacinezela babahamba babavalela ezintolongweni. Ufikile uJan van Riebeeck efika ngonyaka ka-1652. Xa efika ufika iAfrika iyaphuphuma bubutyebi. Ujonga umuntu omnyama umuntu wayetyebe kakhulu emoyeni. Sasinabo ke babengemikhomba-ndlela kaQamata kwindlu enyama. Xa ubuyele emva kuthethwa ngoontsikana, kuthethwa ngoogogo noNgqawusi. Namhlanje xa sifunda ngogogo noNgqawusi imbali ithi nguye wabulala isizwe wahluphekisa isizwe. Phakathi kwezinto esithe sazibona especially with indaba yenkululeko kukhona abantu abaye baqaqanjiswa, abantu abafana nobawo uNelson Mandela yabangabo i-Global Voices kuquka notata uDesmond Tutu. Kodwa phakathi kwezinto esizibonayo khona amatshantliziyo afana noSteve Biko noChris Hani ekubonakala into yobana bona bakhawulezwa basuswe endleleni. Ingaba loo nto mhlawumbe njengomntu okutsha ikhilela ntoni? Uye wachaza indaba kaChris Hani ngamatshantliziyo, but it was very important ekutheni laba bantu basuswe as if mhlawumbe abanagalelo kwinkululeko yethu as abantu abamnyama. So having obawo Desmond Tutu beqhubeka nenkolo eyeza ezosicindezela. Kodwa besenicinezelekile kakade. Kwade kudala inhloso yabo masekufika ama-colonizers kwakuzosicindezela. And speaking about, Babu Credo Mutha, we understand into bangaba mhlambe wayinazo i-prophecies ayo anazo, especially for June 16 youth uprising. Kodwa ke abantu they argue on the ground to say into bangaba mhlambe if i-prophecy yakhe was meaningful, kwakutheni nje ingazange iguquke ibe lutshintsho olubonakalayo, bambi bayamthola besithi usispy uthini. During the time of political oppression, they wouldn't understand abantu bomoya. Ulwazi balungekho, education system yayingafundisa abantwana about spiritual guidance nobunzulu babo. Kwagxinanisa into yokubana makube khona uxolelwaniso, silibale yonke into eyenzekile sijonge phambili, sikwazi into yokubana sibe ne-rainbow nation. Kusho ukuthi uma ngi-understanda bekunegaba ezi-2 zengcindezelo. Uma ama-colonizers efika 1652 with the Dutch East Indian Company, between 1652 and the 19th century, asiboni kakhulu noma sizwa kakhulu ngepolitics, but sizwa kakhulu ngecolonization. Then after apartheid iza ngokueda, it's an addition to the first oppression. Ingaba imfundo yoMzantsi Afrika, does it reflect freedom? Got the right to go to universities to further our studies. We didn't do a background check on the education system, because if you were to note, the education system that was there during this is the same education system that is still evident in our universities and our schools till today. This is why we don't have knowledge on Imboni, Credo Mutha, or Makhwekazi Ethu. They don't touch much on Chris Hani, but they can speak a lot about Adolf Hitler. If sijonga amazwe afana noChina baphambili kakhulu kwezobuchwepheshe i-artificial intelligence. So knowing about Chris Hani, Tata Credo Mutha, imboni zakwantu, izasinceda phi loo nto? China is advancing with AI and everything else because they know who they are. They are still rooted in their form of spirituality that was practiced emandulo by okhokho babo. As a young person, if I get to be taught about my spirituality or get to be taught about what I really need, then nami noma sengikhula, I'll pass on that to ingane zami. Abantu abaqamele ngamnqindi phakathi ezintolongweni ngosuku kuthiwa bona bafumana i-463. Xa sithi ke ngoku siyayibala ngenyanga umuntu ongaphakathi ejele ufumana i-13,000. Njengokuba kunikezwa i-350 of which selinyukile imali nge-20 i-370 ngoku. I-social grants ziyi-tool ye-empowerment
okanye mhlawumbe yindlela esingatsho into yokubana yi-mechanism control? It's not for ukusemparisha because umuntu ongaphakathi akayidingi kangako imali than umuntu ongaphandle. Unaloko isingamgqugquzela ongaphandle ukuthi nowathi kungcono kuphi ngaphakathi. Being a journalist ngexesha lengcinezelo kwakunjani? Ngumsebenzi obunzima kakhulu. Kodwa ngibona umsebenzi enandimthandile mna ebomini bam. Ukuba imedia yonke ibiyabelungu njengokuba nangoku ke phofu isaphethwe kakhulu ngabamhlophe. Abelungu babehamba baye kwiindawo zabantu abamnyama. Babuye babaportray abantu abamnyama ngendlela bona abelungu ababona ngayo. So zange ufumanise mhlambe apho uzawutshutshiswa, especially if uzawutyhila izinto ezipositive ngabantu abamnyama? Ukubanjwa. Ahamba sihleli amajele amaxesha amaninzi. Yonke into ebhala xa ungumntu omnyama bekufuneka into yoba ihambe iyoridwa i-police spokespersons in each and every province. Kule nto ithetha yomkhulu ibuhlungu kakhulu and ndiyafuna ukuza kuwe mbali. Xa ujongile namhlanje ucinga into yokubana ikhona inkululeko kweze media apho singatsho into yokubana i-media is impartial? Manje kune-freedom of speech. So all journalists, they are allowed to, they can write what they want to write. However, the biggest media houses as published as in Falayo are still held by the same people ababa oppressai. That thing does something to your mind. We have over 500 political parties ezithe zabe kanti ziyabhalisela. Siyaqonda into yokubana uninzi lezo political parties apha ebusweni bafana nawe bamnyama. Kodwa ungatsho into yokubana mhlawumbe iingcinga zabo, i-leadership yabo is in the interest of serving umntu omnyama. Our politicians are not here to serve us. Kune 3.2 billion ebekelwe bucala to build i-Afrikaans University campus. Ngo-2028 esi sikolo sizawuvula, sivulwa pha ePretoria East. Futhi ke kuyatsho into yokubana sizawugxila kakhulu kwi-Afrikaans language and culture. We are seeing a nation that is a minority. Ikwazi into yokubana ihlanganise 3.2 billion. Yintoni le ngumqobo ezowenza into yokubana ningafikeleli encochoyini? Eyona nto esibuyisela emva is the division ekhona phakathi kwethu as abantu abamnyama, i-tribalism nazo zonke izinto ezisidividayo including i-religion. The only time umuntu omnyama ehlangene kuyakhonzwa inkolo, ku-eraswa i-identity yomuntu omnyama. Uxinzelelo lwengqondo luphezulu, iinkonzo azincedi umphefumlo. I work at a restaurant. Yona mini ebusy Sunday and whatever that consumes your time, it shapes you. If inkonzo beziza ngento ethile, ngabe sikude as Africans, but we see abantu abamnyama ngepasika kwele mabhasini yasontwa. Whatever lento esiyiyo iyasontwa to something else. Ngo-1913 i-South African Parliament yapasisa umthetho Native Land Act. Xa sijonga namhlanje abemi balapha eMzantsi Afrika bangabantu abamnyama, privately owned land only amounts to 4% and to 10% kuphela. In the land of our own ancestors, we do not own the land. We are the majority, but we own the minority of the land. Uzawubuya umhlaba kodwa sizawenza ntoni umhlaba singabantu abamnyama? Ewe siyawufuna umhlaba. Kodwa lo mhlaba lowo sizawubula ngikawujonge eMozambique. Samora Machel fought for umhlaba. But after uSamora Machel Mozambicans bawubuyisela futhi umhlaba. The same as Zimbabwe. Asikwazi ukuzimela economically if izinto zamanye amazwe affect us indlela esiphila ngakhona, it doesn't mean we agree. To us it says that we are recipients. Siphethwe kahle kahle and whatever yenziwa lephezulu iyasafektha nakaphansi. But does it not help because uMzantsi Afrika siyaqonda ukubana uyinxalenye ye-BRICS? It can help us forming alliances, international relations namanye amazwe. I think that's even encouraged. That's good that we do. But now, if we are benefiting less and if we don't see the results, if I see one imiphumela leyo mihlangano leyo, then how can we still claim that we're independent? Ingaba mhlawumbe ikhona into oyilindele kumongameli entsha azawuthi aze nayo ezawuthetha nalomxholo niuxabisile?
everyone namhlanje wants to inform the state to say nansi indlela masiyithathe. Who informs our political leader? Kuba phaya mandulo kwakunento kuthiwa i-cosmology. Kwakujongwa iinkwenkwezi okanye iinkanyezi ngesizulu. Kube neempawu ezithile kuthiwa mhlawumbi xa kuhla a-red planet kuthiwa hayi sikhona ngoku isithixo esihlileyo kule iri. Kule mozulu imbi kangaka sayibona phi wena Xhosa? Imbi imozulu. Ukuhlukanisa xa uzazi ingcambu yakho spiritually. Umbuzo esizweni sithi ingaba sasimvile na ugogo uMansopha xa ithetha. Kuthiwa lowo okwazi ulegitimize istate wayibonakala ngenkwenkwezi a 9-point star ngesilungu. President konake and akho nto iyakulunga. Mamela uve aba bathunywe bakhona bathunywe. As a 16-year-old South African, I urge you, President, not to repeat the mistakes of other presidents of neglecting spiritual guidance and spiritual voices. And also, please also give attention to special needs children. Our education system, we seek for the inclusion of our spiritual heroes. Maka invest kakhulu kubantu abasebasha. Umongameli ubusa with the same systems that were oppressing us. You cannot beat the master at his own game. Engayithatheli inqumo because of maybe into akayicabangayo or what he feels is right. But indlela makayibuze kulabo abaphambili. Mr. President, uzwile abantwana bayakhala. You know the truth. Don't leave this earth with a burden. Uzohamba nayo. Ngoba phambili uzobuza. Siqola siqonqotha ngolohlobo sibambe ngasibini ke kumagorhomoya ngokuba bazityande igila babelele nathi ngezimvo zabo kule mini yokubhiyozela inkululeko lengxoxo yasibonisa mbukeli into bangaba inkululeko ayifani kwabanye inkululeko ithetha into kubana babe nelungelo lokuvota bambi lilungelo kanye inkululeko kwezopolitiko kwezoqoqosho kodwa ke mbukeli kwesi sithabe sengxoxo tyhilekile into kubana kubo inkululeko ekukhululeka ngokomoya ukuzazi uqiqa enoqonda ngengcambu nemvelaphi yabo umbuzo tshotshentla kukuba ingaba ngubani na izwi lezwe kwindaba ze-SABC ndimlo Kholosa Kalubisi yakwantu yimboni ililima yimboni babusilezwe yimboni yakwantu yimboni awinkosi yomoya yimboni babusilezwe yimboni what is imboni? Imboni is a spiritual guide. Ikoko mboni nechikalanga. Mboni mncane amehlo nyama kodwa yina. Umjomkhulu wephumane usiwo tumashiyama tumafuza fulele shegefulemvu umafelempi utunga lumuna. Tunyiwe mtimkulu tunyiwe tine sipilayo siyamfakazela nabamasekho bayamfakazela nezwe lomoya liyamfakazela sikhuluma uzwilezwe spiritual guide, spiritual king.